Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir ipim var. Onunla başlayacağım. İpimi şöyle göstereyim arkadaşlar. Nakon'un ipini kullanacağım. Renk numarası da şöyle 100 gram 250 metre uzunluğu olan bir ip. Şiş numarası 2,5 numara önermiş ama ben 3 numarayla yapacağım. Örgümün daha şöyle yumuşak dokulu olması için 3 numara şiş kullanacağım. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz bu modeli. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Modelimize ilmeklerimizi alarak başlayalım. Şu şekilde birinci ilmeğimi aldım. Bu model için ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları, sonuna bir ilmek ekleyeceğiz. Yapacağınız örgüye göre ilmek sayımızı bu şekilde ayarlayacağız ve modelimizi kuracağız. Ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım. Onun için az bir ilmek sayısına ihtiyacım var. Hemen sayalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir ilmek de ekleyeceğim. Toplamda 17 ilmeğim var şişimde. 17 ilmekle modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm. Şöyle birkaç sıra lastik olarak haroşa öreceğim ben. Siz de istediğiniz lastiği yapabilirsiniz bu modelde. Lastiği bitirdikten sonra modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Ben şöyle düz örerek ön yüzünde, arka yüzünde de düz örerek haroşa lastiğimi tamamlayacağım. Evet. Yine aynı şekilde düz örerek devam ediyorum. Evet, şöyle 2 diş haroşamı tamamladım. Şimdi modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. Sıradaki 4. ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım ve sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. Aradan bir ilmek çıkardım, daha sonra ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 4. ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, örmeden alıyorum ve şişimdeki ilmeğimi de düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek düz ördüm. 4. ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım. Şu şekilde ve sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Devamında bir de kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ve 4 ilmek düz ördüm. Pardon, ters ördüm. 4 ilmek ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi bakın aradan çıkarttığım ilmek ve arkasındaki ilmeği düz ters örerek kestim. 1, 2, 3. Şimdi aradaki 3 ilmeğimi ters ördüm. Aradan çıkarttığım ilmek ve devamındaki ilmeği de düz örerek, ters örerek kestim. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Aradan çıkarttığım ilmeğe geldim. Bunu ve arkasındakini aldım. Ters örerek tek ilmeğe düşürdüm.
Devamında 2 ters ilmeğim kaldı. Bir de kenar ilmeğim. Model kaydırılarak devam edilecek arkadaşlar. Model bu şekilde yapıyor ama hep bir önceki ilmekten, arka boşluğundan ilmek çıkartacağız. Şöyle gösteriyorum. Yine modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın şu aradan çıkarttığım ilmeğin hemen yine önünden çıkartacağım. Şimdi bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmeğim, bakın şu aradan çıkarttığım ilmek şuradan. Yine aynı boşluktan bir ilmek çıkardım ve devamındaki ilmeğimi düz ördüm. Böyle. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Devamında yine geldim. Bakın bir önceki ilmeğimiz. Şunu takip edeceğiz. Şunu baz alacağız biz bu modelde. Şu aradan çıkarttığım ilmeğin hemen bitiş yeri. Bakın buradaki ilmekten yine bir ilmek çıkardım. Ve bir ilmek düz ördüm sıradaki ilmeğimi. Devamında 1, 2, 3 ilmek düz örüyoruz. Yine geldim. Bakın şu ara boşluğa çıkarttığım ilmeğin yine aynı yerden aldım. Yani bir önceki ilmekten şimdi çıkartıyoruz. Bu modelde hep bir ilmek öne kaydırarak aradan yine ilmek çıkartacağız. Aradan ilmek çıkardım. Düz ördüm sıradaki ilmeğini, devamında 3 düz daha ördüm. Şimdi buradan çıkartıyoruz. Bakın. Sıradaki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım ve devamında 1 ve 2 ilmek düz ördüm. Şimdi modeli kaydırmış olduk. Model tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. Arka yüzünde ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Sadece aradan çıkarttığımız ilmeği ikili olarak ters örüyoruz. Yani şöyle göstereyim. Önce 2 ilmeğimi ters ördüm. Şu aradan çıkarttığım ilmeğe gelince önde bu olacak. Birinci bu. Arkasındaki ilmeği de aldım. 2 ilmeği şu şekilde düz ters örerek kestim. İlmeklerimi yine ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Şu aradan çıkarttığımız ilmek belli zaten. Birinci olarak o. Bir de devamındaki ilmeği aldım. Ters ördüm. Arka yüzünde yapacağımız işlem bu. Ön yüzünde de aradan çıkarttığımız ilmeği hep bir önceki ilmekten çıkartacağız. Model oldukça kolay ve güzel bir model. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şöyle kabarık kabarık aradan çıkarttığımız ilmekler şöyle kabarık görünecek. Bir kez daha kuralım hemen. Modelin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ilmeğimizi tamamladık. Bakın. Bir ilmek, 2 ilmek ve 3 ilmek düz ördüm. Yani birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını yaptım yine. 3 ilmek düz ördüm şimdi. Bakın bir önceki ilmeğe geldim. Şu aradan çıkarttığımız ilmeği takip ederseniz bir önceki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım. Devamındaki ilmeğimi de düz ördüm. Daha sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Buradaki ilmeğim bakın şu boşluktan yine bir ilmek çıkarıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek daha düz ördüm. Toplamda 4 düz örüyoruz. Bir de aradan ilmek çıkartıyoruz. Bakın aradan çıkaracağım ilmeğin yerine geldim. Şöyle takip ettiğinizde bir önceki ilmeğin arka boşluğundan ilmek çıkardım. Sıradakini düz ördüm ve devamındaki ilmeklerimi de düz ördüm. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle kaçırmadan alayım hemen. Bakın şu şekilde tekrar şişime alacağım. İlmeğimi kaçırdım buradan.
Şöyle tekrar ördüm ve aldım. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3 ve 4 ilmek ters ördüm. Zaten şu aradan çıkardığımız ilmeği görünce bunu ve arkasındaki ilmeğimizi ters örerek devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi model çok kolay. Sadece arka boşluktan ilmek çıkarttığımız ilmeği bir öne kaydırıyoruz. Bir öndekinden. Her ön yüzünde bir öndekinden çıkartıyoruz. Böyle vere çizgiler oluşacak. Evet. Bakın modelimiz böyle arkadaşlar. Tabii ki model ilerledikçe kendini gösterecek. Harika bir model. Şöyle. Şimdi ön yüzünde tekrar bir önceki boşluktan, bakın şu bir önceki, şöyle bu aradan çıkarttığımız ilmeği takip ederseniz bir öncekinden çıkarıyoruz. Bir öncekinden, bir öncekinden. Model böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve kolay bir model. Bir de şöyle ilerlemiş halini göstereyim size. Bakın modelin ilerlemiş hali de bu şekilde olacak. Bunu haroşa yaptım. 2 sıra şöyle beraber yaptığımızı. Bunda da hazır lastik yaptım arkadaşlar. Bakın buna da gayet güzel oldu. İsterseniz haroşa lastiği de çoğaltarak kullanabilirsiniz. Evet, modelimiz böyle. Bakın gayet güzel, gösterişli, şöyle kabarık görünen bir model. Bu modeli yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde hepsinde kullanabileceğiniz harika bir model bence. Sizler de nelerde kullanacaksınız onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Modelin arka yüzünü de göstereyim size. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Evet. Modelimiz böyle arkadaşlar. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.